Wa qala sallallahu alaihi wasallam, deungoe ka laju. Iyyakum wal ghibah, jauhi olehmu ghibah. Fa inna fiha thalathu afatin, maka bah sungguh padanya ghibah upat itu tiga bala. Ha, lhèe boh bala keunong keu ureueng meuupat. Nabi lhèe pun peugah, peue jeuet upat. Karena lam upat nyan geutanyoe na lhèe boh resiko. Peue lhèe boh nyan? La yustajabu li sahibiha doa. Tidak diterimakan bagi pelaku upat doa. Ureueng meuupat hana teurimong doa. Wala tuqbalu lahu hasanah. Dan tidak diterimakan bagi yang kebaikan. Ha, na kebaikan hana teurimong lé Allah. Nyan makna jih peue? Adak na pih ka rhot keu gob, han rhot keu gobnyan. Wa tatarakamu alaihi sayyi'at, dan berlapis-lapis, menggeratan di atasnya kejahatan. Ha, meusambông-sambông nyan, dosa meutamah-tamah, meutamah-tamah, ya. Até meutamah kuto laju, meutamah kreueh laju. Karena bak kheun-kheun keu gob, peugah-peugah keu gob. Semakin jiôh dari keinsafan dan kesadaran, semakin tersesat lam udép. Hai, semakin kreueh até, semakin kuto até, semakin kreueh até, semakin kreueh até, semakin han rôh lam taat, semakin hana rôh menerima kebaikan. Nyan bah nyan teuntang meuupat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi zamimi syarrin nas yaumal qiyamah zu wajhain. Berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam pada tercela sejahat-jahat manusia uroe kiamat adalah orang yang mempunyai dua muka. An-nammamu alladzi ya'ti haula biwajhin. Toh ureueng dua muka nyan adalah nammam, ureueng lakukan namimah. Nammam allazi yang mendatangi mereka itu, mendatangi ia akan mereka itu dengan satu muka dan mereka itu dengan satu muka. Man kana dza wajhaini fid dunya kana lahu yaumal qiyamah lisanani min nar. Siapa yang ada dua muka di dunia, ada baginya hari kiamat dua lidah dari neraka. Nah, ini tentang namimah. Namimah, nah, mè-mè haba. Jak share-share, jak bagi-bagi. Jak bagi-bagi haba kan, nah. Cok inoe mè keudéh, cok inoe nyang meukat-meukat nyan. Sales. Cok beurita inoe mè keudéh, cok keudéh mè keudéh, ba keudéh. Ateueh jalan meurusak. Meurusak suasana. Meurusak keudamaian, meurusak peurgaulan gob, meurusak keuharmonisan ureueng laén. Gara-gara tutoe tanyoe. Nyang geukheun namimah. Jak keunoe peubrôh ureueng jéh, jak keudéh peubrôh ureueng nyoe. Nyoe basa Aceh peue kheun? Bubé dua jam. Basa Arab dzil wajhain, berdua muka. Nyang tanyoe nyoe na lhèe droe ureueng tapeupake, berarti lhèe boh muka. Nyang geupeugah uroe kiamat, lidah geuh nyan apui nuraka. Bi lidah lé Tuhan apui nuraka, tutong leubeh-leubeh. Wa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, bahwasanya Nabi berkata, "La yadkhulul jannah nammam," ndak masuk syurga orang namimah. Nah, ureueng mè-mè haba yang merusak suasana. Fa in qila, maka jika engkau kata, apa hikmah pada bahwa Allah Ta'ala menciptakan tiep-tiep makhluk punya lidah yang berkata-kata. Dan tidak punya natiq, berkata-kata. "Walaisa lil miski lisanun aslan." Dan tiada bagi ikan lidah sekali-kali. Nah, nyoe na ureueng tanyong, peue hikmah Allah Taala neupeugét makhluk na lidah nyang jeuet meututoe, na lidah han jeuet meututoe. Hai mandum-mandum lidah jeuet meututoe. Kaméng na lidah jih peugah haba. Hai peugah haba lagèe geutanyoe. Padahai jeuet jih. Ha. Nyoe tanyoe antara droe ngon deuk keu laén teupeugah droe. Ya, toh nyan. Meunyoe deuk kon droe, deuk. Kan? Ha, kaméng até droe kiban ibai. Até deuk kiban, dupu-dupu bèk. Ya. Ya, ada dupu jih hana tutoe jih, nyang tutoe. Geuneuk miet, geuneuk miet gohlom ék tutoe, kan? Deuk ék pih ék, ikli. Ék pih ikli. Lumpu ikli. Kana hana teu'oh lom tutoe. Meunan cit na lidah jeuet tutoe, na lidah jeuet tutoe. Óh lheueh nyan, pakon eungkôt meulidah that? Hana lidah. Na keuh nyang na lidah? Na. Peue keuh? Hah? Na mungken keuh nyang na lidah. Nyoe keuh hana lidah, geupeugah. Meuseue na, nyoe keuh nyang hana lidah nyoe pakon hana lidah. Nyang geupeugah. Geupeugah teuk, karena Allah Taala watèe geucipta Nabi Adam, geupeurintah malaikat untuk sujud keu Nabi Adam. Maka mandum malaikat sujud keu Nabi Adam, keucuali Iblih. Maka neukutok lé Allah karena han tem sujud keu Nabi Adam. Geupeuteubiet Iblih nyan dari syurga. Ha. Dan neurubah beuntuk Iblih nyan. Maka geupeutreun keunoe bumoe. Maka ijak Iblih nyan keudeh u laôt. Ha. Watèe ijak keudeh u laôt, fa awwalu ma ra'ahu sama, fa akhbarahu bi khalqi Adam. Nyan dudoe watèe trok Iblih keudeh u laôt, meurumpok ju ngon eungkôt phon. Ipeugah ju, "Hai, beukateupeue nyoe Adam ka lahé beuh." Adam ka lahé, ya peugah ngon eungkôt. Meurumpok ngon eungkôt na. Ha, meurumpok ngon eungkôt peugah tu, nyoe beukateupeue Adam ka lahé. Ka geupeugét lé Allah Taala. Lheueh nyan peugah lom, "Innahu yastadu wa yakhuzu dababal bahar wal barri." Ha. Dudoe peugah, ipeugah lé jih, nyan Adam nyan singoh nyoe akan jak jaré gata. Jak cok gata eungkôt mandum. Ha. Óh lheueh nyan, ipakèk kendaraan jalo macam-macam tu untuk jak cok kah, jak cok awak kah, peugah Iblih. Jak peufaik, jak mé fitnah. Jak peubrôk gob. Maka trok lam eungkôt. Dan peue kheun, nyoe dawabul bahri, atra nyang binatang-binatang lam laôt. Binatang lagèe jih na nyang jak-jak ateueh tanoh di lam laôt kan. Karena lagèe eungkôt na sit. Jadi, pada trok nyan deungon khabar Adam, fa azhaballahu lisanahu, maka neupeuhapus lé Allah akan lidah nyan. Watée jih jak peugah-peugah ureuëng laén lingkot, phon ka deungoe lé bak Iblih jak peugah bak jih. Ijih mi jak ba-ba ateueh ureuëng laén. Jak peubrok-peubrok Nabi Adam nyoe, pajoh tanyoe nyoe ka trok ka peugah Adam nyoe ka habéh tanyoe. Habéh pajoh tanyoe, tanyoe hana tapajoh jih, tapi awaknyan pajoh tanyoe. Watée ka jak peugah-peugah nyan, dudoe ka keuh peugadôh lidah. Mungkin nyang na eungkot-eungkot nyang na lidah kan turunan nyang peugah-peugah nyan. Ya, hana lidah mungkin keuturunan nyang peugah-peugah Nabi Adam ka geupeugah na. Nyoe pabéh tanyoe. Nyang keubeuna. Kah.